Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruh fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajri. Sadaqallahul azim. Pertama sekali, puji syukur marilah sama-sama kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, nikmat kepada kita basamo, sehingga dengan nikmat dan rahmat dari Allah itu, banyak yang bisa kita lakukan. Banyak yang mampu kita perbuat. Alhamdulillah dan syukur-syukur rahmat itu disertai, nikmat itu disertai oleh rahmat. Nah, sehingga nanti apapun bentuk pemberian Allah itu akan menjadi suatu kebaikan bagi awak. Kemudian salawat dan salam marilah samo-samo kita untukkan kepada Nabi kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan satu-satunya urang tompek bapadoman di awak, sumber ilmu bagi awak dalam menempuh kehidupan kita di dunia, untuk menghadapi kehidupan kita di akhirat. Apalagi kini kita sedang berada di bulan yang amat suci, yaitu bulan Ramadan, di mana pada bulan kini amal-amal ibadah kita dilipek gandokan pahalonyo daripado nan biaso. Apapun bentuk amal awak, apakah itu solat sunat, solat wajib, sedekah, atau perbuatan-perbuatan baik lainnyo, tu nilainyo dilobiahkan dek Tuhan. Bahkan ado satu malam nanti yang diterangkan di Al-Quran, di bulan puaso ko, yang nilainyo sabandiangan dengan beramal 80 tahun lobiah. Nah. Ado nanti di bulan kini ko, atau bulan Ramadan ko, suatu malam yang mano kalau kito beramal di malam itu, nilai amal kito melebihi, ndak samo den, melebihi daripado nilai amal salamo 80 tahun lobiah kito dek baibadah. Bilo tu malamnyo? Yaitu malam Lailatul Qadar. Sebagaimana dalam Al-Quran disebutkan, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruh." Nanti akan ado malam Qadar, yang malam Qadar itu adalah lebih baik daripado 1000 bulan. Nah, jadi kalau 1000 bulan tu lebih daripado 80 tahun. Nah, itu. Nah, jadi, kito Kita berharap jan sampai nanti malam itu terlewatkan di awak. Dapek dek awak ndak? Sabab inyo pasti tibo. Terutama kebanyakan ulama berpendapat adalah 10 akhir daripada Ramadan. Terutama di malam-malam ganjil. Bahkan ada ulama yang mangatokan sajak 15. Nah, itu. Nah, beko kito lah masuak malam yang ka-16. Nah, jadi agak kito pabanyak jago kito sahinggo ka kateh daripado lolok awak pado malam hari. Nah, supayo kito basuo atau batamu dengan malam Lailatul Qadar tadi. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, sebagai kalanjutan daripado ceramah kito pagi potang, yaitu tentang fadilah daripado salat tarawih, yaitu pado malam nan ka-16. Yang mano pado malam nan ka-16 tu kito dituliskan oleh Allah sabagai orang nan baruntuang, nan muju. Bak apo muju? Dinyatokan kito orang yang bebas daripado narako dan masuak ka sarugo. Nah, itu. Itu muju. Kito kini dek mati-matian baibadah karano dek kito lun tahu tu lai. Entah ka masuak narako, entah ka masuak sarugo. Syarat masuak sarugo itu adalah banyak amal. Dan masuak narako itu atau tidak punya amal atau kurang amal. Kalah amal kebaikan dek amal kejahatan awak. Sahinggo masuak kito narako. Nah, jadi dengan melaksanakan solat ibadah tarawih kito di malam yang ka-16, kito lah disebut dek Tuhan orang yang akan bebas dari narako dan akan masuk surga. Nah, puas hendaknyo batin kito dek. Apabilo kito batua-batua mulai mandapek malam nan ka-16 ko. Nah, itu. Sedangkan di malam nan ka-17, kito diagiah dek Tuhan pahalo ibadah kito tu senilai pahalo yang didapek oleh para nabi. Nah. Di nilai ibadah nabi dengan nilai ibadah awak, apo pun lah nabi, tu jauah beda. Baiak kekhusyukannyo, baiak kesuciannyo, jauah beda. Nah, dek kito kadang-kadang lah disobuikan kaji, lah dituntuik, tapi dak taamalkan. Nah, kalau dek Nabi tu diamalkan, sahinggo nyo dapek titel Nabi. Tunjuak dek Tuhan sebagai rasul atau sebagai nabi. Nah. Kito ambiak je lah contoh, umpamonyo uduak. Nah, dek kito nan uduak tu, iyo bak kecek tadi, hanyo nan nampaknyo sebagai syariat, basuah muko, basuah tangan, nah, sapu kapalo, kemudian sunat basuah talingo, basuah kaki. Lah, selesai. Lah dilaksanakan tu berarti, nah, lah sudah. Mayang lai. Kemudian yang mambatalkannyo, kalua salah satu daripado duo jalan, itu daripado kubul atau kubul awak, daripado dubur atau kubul. Takontuik, tabuang aia ketek, tabuang aia godang, pokoknyo kalualah daripado dubur awak. Dubur yaitu tompek buang aia godang. Kubul, tompek buang aia ketek. Asa kalua dari sinan, apo pun bantuak barangnyo, mau aia, mau angin, mau omeh, itu contoh kok ado. Hukum wudu awak batal. Bersentuhan kulit laki-laki dan si perempuan yang haram nikah, yang ajnabiah, yang boleh nikah. Atau selain mahram, selain orang yang haram nikah jo. Artinyo, kalau urang tu buliah nikah jo awak, wudu awak batal. Artinyo, dak mahram awak. Nah, itu. Kalau inyo berlainan jenis jo awak. Nah, sorang jantan, sorang tino. Mano bateh? Batehnyo yaitu had syahwat. Nah, artinyo mangko batal wudu awak dek, kok nyo laki-laki atau kok nyo padusi. Had syahwat, maksud had syahwat siko dak nakanyo batilanjang lai deh. Nah, itu. Kalau padusi lah umua bapo kiro-kiro nan dak manakanyo batilanjang. Nah. Lah umua 7 tahun dak. Nah, itu dak nakanyo tilanjang lai. Nah, itu. Kalau dak inyo malu, awak mancaliak, nyo lah malu dek. Nah, berarti tu, kalau itu yang barisi jo awak, takah laki-laki awak, tu wudu awak batal. Sebab itu telah mendatangkan had syahwat. Nah, betul lah sebaliknya. Lebih-lebih anak-anak kini nyo subur-subur badannyo. Umua 6 tahun, umua 7 tahun, nah, tu nyo lah dak naka bantuak oleh inyo batilanjang. Nah, tu dak buliah basintuah jo awak lai nah. Lah mambatalkan akan wudu. Kecuali mahram awak. Nah, kalau mahram awak, artinyo orang yang dak buliah nikah jo awak deh, atau haram nikah jo awak, tu dak batal wudu awak deh. Seperti anak awak. Nah, itu. Sapasusuan, sapasusuan. Tu haram muabad namo tu. Haram mendatang tu. Kalau haram mendatang, itu oleh sebagian ulama dihindari. Sebagian ulama mangatokan ndak batal. Nah. Jadi, kok dapek kito berpeganglah kapado nan ndak baparakaro. Nah, kok batal beko, nah, kan rugi awak deh. Nah, jadi, rancak dihindari je. Nah, kalau ndak batal, yo mujua awak. Cak hati-hati kito dalam beribadah. Haram muabad maksudnyo haram yang sejak lahir. Seperti anak awak. Kalau haram mendatang, artinyo haram dengan sebab. Nah, contoh, takah kito babini dengan seseorang perempuan, nah, itu dalam kaji akad ateh anak haram ibu. Nah, itu kaji PK. Kalau lah nikah awak jo anaknyo, ibunyo langsung jadi haram dek awak, dak buliah awak nikahinyo deh. Walaupun corai awak nanti jo anak tu. Ha. Nan mertua awak dek sari tu, tetap dak buliah nikah jo awak deh. Walaupun 10 ni, suami awak, isteri awak jo nan lain, atau suami awak. Ha. Dak buliah awak nikahinyo deh. Atau adik-adiknyo. Ha. Ya. Itu haram mandatang namo tu. Sabalum awak nikah jo anak, buliah awak nikah. Nah, sahinggo dek fiqah tu undang-undangnyo, akad ateh anak haram ibu. Watak ateh ibu, baru haram anak. Aratinyo, kalau hanyo sakadar nikah kito jo induak ko, balum kito campur lai jo induak tu, kito masih boleh nikah jo anak. Nah, umpamonyo kito nikah jo induak ko, kiro rancak anak ah. Nah, itu. Awak alun bagaul lai. Nah, cubo jo induak nikah jo anak tu buliah. Tapi kalau lah bagaul kito jo induak, ndak boleh lagi anak. Nah, tu undang-undang fiqah. Akad ateh anak, haram ibu. Watak ateh ibu, haram anak. Nah, jadi tu mukasuik. Haram mandatang dan haram muabad. Nah, jadi di haram mandatang ko ulama baru beda porsi. Ado satangah yang mangatokan, dak batal doh, karano nyo dak buliah nikah jo awak lai. Nah, sabagian batal dek, kecek. Karano apo? Karano haramnyo datang kudian. Nah, jadi kito pilih yang lebih kuat, artinyo yang tidak ado parakaro persengketaan. Nah. Tapi kok tasosak, dak masalah leh. Nah. Tapi awak kini kan lai dak tasosak deh, aia masih banyak dak? Nah, hati-hati. Nah, jadi lai dak bersentuhan kulik laki-laki jo padusi yang model tadi deh. Uduk dak batal deh. Nah, tu kecek awak. Atau umpamonyo manyentuh kehormatan anak Adam dengan batin telapak tangan. Baik kehormatan tu, kehormatan awak sendiri, ataupun kehormatan urang lain. Nah, kalau ko dak ado bateh umua. Kehormatan ko maksudnyo adalah kemaluannyo, auratnyo. Nah. Takakok dek awak. Taka kito padusi takakok kemaluan laki-laki. Walaupun laki-laki tu anak awak sendiri. Nah, taka kito umpamonyo sudah buduak, anak sotoleh pai mandi jo awak. Nah, anak awak laki-laki. Ha, badukuang dek awak. Ha, sadang badukuang beko, takakok kemaluannyo dek telapak tangan awak tersentuh. Berarti uduk awak batal. Ha, banyak yang lain lai. Ha, jadi dek kito, nan tantu itunyo. Lai dak terjadi yang zohir itu, dek kito, uduk kito tidak batal, kito lah langsung sumbayang. Nah. Nah, jadi perlu kito ketahui kaji kito yang lewat. Ado ibadah kito tu tidak batal, tapi pahalonyo yang batal. Artinyo utang lopeh, tapi jogie dak barogo deh. Kok taka puaso, nah, utang lopeh. Tapi kawan manarimo, apo nanti, imbalan, awak dak. Nah, jadi dek para nabi tadi, atau iko dek dijago. Nah. Contoh, takontuik idak nyo dek umpamo. Nah. Tapi, nan lah sudah bakumu-kumu tadinyo, bauduak. Tu kan sunatnyo tu dak? Ah, takatoan muncuang dek sudah bauduak tadi kapado Hal yang dicela oleh agamo. Nah, uduak tu ulang baliak. Berarti nyo anggap uduaknyo, karano pahalo dak akan dapek dibaok sumbayang untuak iko deh. Nah, kalau dek awak, no problem. Nah, makonyo, hati-hati kito dalam uduak tadi. Nah, pahami makna uduak tadi. Nah. Dibasuah muko maknanyo apo? Mahilangkan doso yang tarabik dari muko. Dibasuah tangan, hakikatnyo mambarasiahan tangan dari hal yang tarabik dari tangan nan ndak elok. Nah. Baitu lo kapalo, baitu lo di talingo, nah, baitu lo kaki. Sahinggo kito satalah baruduak tu batua-batua barasiah. Lua dalam, atau zahir batin awak. Nah, itu. Ah, itu bontuak ndak uduak, ah. Nan ka kito baok sumbayang. Ah, nabi-nabi pun, itulah bantuak. Nabi-nabi tu baitu nyo. Ah, tu mako jauah beda nilai ibadahnyo dari kito. Nah, itu ndak loba dek nah setan nah. Nah, ya. Nah. Jadi sangkoi loba dek awak tu. Nah. Kalau lah mangganggu awak baibadah tu, jadi ndak loba dek nah setan. Nah, bak apo awak nak ncan tadonga pangajian dek awak. Nah, atau nak jan sampai lah agamo ka awak, ka talingo awak itu isi dek. Nah, jadi ibadah, nilai ibadah ko lah yang diagiahan dek Tuhan ka awak nanti. Kalau sampai di malam nan ka-17 tu kito lai malaksanakan solat tarawih. Nah. Di malam yang ka-18, nada malakun. Nah, ado suaro dari malaikat manyorakan, kecek e, "Ya ibadallah, hai ambo Allah," aje, ka urang nan sumbayang di malam 18 tadi. "Innallaha," sesungguhnyo Allah, "radin," telah reda. Anka, ka engkau. Bahaso awak. Wa an walidaika, dan terhadap duo orang ibu bapak engkau. Ha. Jadi, tidak sajo Tuhan reda ka awak, ha, ka induak bapak awak pun, ha, lah dinyatokan oleh dek Tuhan, ha, dek malaikat tadi. Malaikat tantunyo lah informasi dari Tuhan, mangkonyo bisa maumumkan dak? Ha, karano malaikat tu dak umumnyo ada-ada deh. Ha, lah informasi dari Tuhan atau keterangan dari Tuhan disampaikan malaikat tadi. Bahaso engkau dan duo orang ibu bapak engkau telah mandapek keredaan Allah. Ha. Ko tinggi nilai ko. Belum tentu semua perbuatan kito yang menurut kito baik, tapi diredai Allah. Menurut kito elok, tapi menurut Tuhan belum tentu lai. Nah, jadi di malam yang ka-18 tu kalau kito solat, lah malaikat manyorakan ka awak, "Sesungguhnyo Allah lah reda ka engkau dan kapado duo orang ibu bapak engkau." Dan pado malam yang ka-19, yarfa'ullahu. Allah angkat darajat seseorang yang melaksanakan solat di malam yang ka-19 tu di sarugo nanti. Nah, kan lah masuak sarugo tadi dak? Malam nan ka-16 lah dinyatokan masuak sarugo. Nah, di malam yang ka-19 ko, dinaiakkan darajat di sarugo tu kapado sarugo Firdaus. Nah, sarugo yang terbaik. Nah, memang sarugo tu rancak sadonyo. Nah. Cuma nyo punyo tingkatan, ado nilai-nilai kalabiahan. Nah, sapaliang bawah nilai sarugo tetap lebih rancak daripado dunia dan isinyo. Nah, sarugo di mano latak neh? Asal dalam sarugo. Nah, tapi ko lagi kalabiahan ciek lai. Dak sekadar masuk sarugo, tapi diangkat dek Tuhan kapado sarugo yang lebih nilainyo. Nah, kalau takah dibawa di dunia, namo ruangannyo lah ruang VIP, VIP. Nah, ruang VIP tu beda. Nah, takah di rumah sakik, bang, umpamo contoh e. Nah, kelas bapo? Kelas 1, kelas 2, kelas 3, VIP. Nah, kalau umpamonyo kelas 3 samalam, harago 40 atau 50. Kelas 2, satui. Nah, kelas 1, tangah 200. Nah, kalau lah ruang VIP, bisa jadi 500. Karano di ruang tu lah serba ado kebutuhan awak. Nah, lah khusus untuk awak sendiri. Nah, ado TV, ado kulkas, tu contoh e. Nah, di sarugo pun baitulah. Nilai barang awak tu jauh daripado, atau lebih tinggi daripado yang lain. Nah, itu malam yang ke-19. Sedangkan di malam yang ke-20, kata Rasulullah, "Jaa yaumal qiyamati aminan min kulli ghammin wa hammin." Nah, kito tu dinyatokan aman nanti di hari kiamat daripado tiok-tiok perasaan duka. Nah, atau kesedihan. Urang berduka, urang bersedih, awak tetap mulai biaso gembira aja. Nah. Urang mamikian, bak apo den ye. Ha, bonde jauah jalan ha ka ditempuh. Ha. Den ndak ado persiapan bekal. Ko jauah jalan ka ditempuh, badan borek. Tu dipikian dek urang lain. Nan awak ndak ado biaso. Nah, ko fadilah yang diberikan kepada perasaan kito dek Tuhan nanti di akhirat. Pado malam yang ke-20, banallahu lahu madinah fil jannah. Nah, Allah buekan awak nanti satu kota, atau diuntuakkan dek Tuhan untuak awak nanti suatu kota di sarugo. Nah, cubo bayangkan. Kota awak nawo sorang. Nah. Kito umah aja di dunia ko manawo lah muju mah dak. Nah. Ko kota kito manawo. Nah, tu balasan dek Tuhan di malam yang ka-20. Jadi nampak nilai ibadah awak malam partamo, kaduo, katigo, kaompek ko dak samo jo tobu ndo ni. Kalau tobu awal-awalnyo manih, tapi samakin ka ujuang, ha, lambau. Nah, tapi kalau iko idak. Awal manih, samakin ka ujuang, samakin manih. Nah, pado malam yang 21, iyo, 21. Talampau baco gai. Ndak talampau, dia sobuik nan salah tadi tu. Pado malam nan ka-21 tadi, Allah bangun, iyo lo lai. Ha. Allah buekan kito rumah. Ha, tadi kota, yo? Dibuekan dek Tuhan kito sabuah rumah, baitan fil jannah, dalam sarugo, minan nur. Ha, dari cahaya. Nah, siapo nan bisa mambuek rumah dari cahayo tu? Ndak ado bisa. Ha. Selain Allah. Ha, ko nan dibuek kito nanti dek Tuhan. Sehinggo bersinar taruih. Nah, pado malam nan ka-22, datang kito di ari kiamat. Nah, ko nan tabaco tadi mah. Dalam keadaan aman. Talangkau baco tadi nah. Pado malam yang ka-22, 23, dibuekan dek Allah kito kota dalam sarugo. Nah, jadi nan ndak tabaco dek kito tadi, di malam yang ka-20, Allah beri kito pahalo, yaitu sabanyak pahalo atau sanilai pahalo yang diperoleh oleh para syuhada dan orang soleh, soleh. Nah, talangkau baco. Nah, ya. Nah, jadi pado malam yang ka-24 lai. Pado malam yang ka-24, itu diagiah fasilitas kito dek Tuhan, 24 pulo doa yang mustajabah. Nah, asiang-asiang lah jak kini. Nah, apo nan takonang di ati awak so? Nan tarindu-rindu. 24 macam dari nan tarindu dek awak tu atau nan taniaik dek awak tu dijamin oleh Allah, dikabulkan. Sabuiklah. Anak den sukses ndak a Tuhan. Umpamo. Soki den batambah ndak a Tuhan. Tu contoh, eh. Ha, tu binyak, binyak, bitan, bitan. Ha. Kok badoa awak satu macam malam tu parmintaan ka Tuhan, ah? 24. Ha. Mustajabah. Tu disariang dek Tuhan dak? Ha, mano yang lebih baik untuak awak? Ini ado lai mah. Kadang-kadang dek kito ke, kito pintak iko. Ha, tapi manuruik pandangan Tuhan, ka mancilakoan awak, dak namuah bagi deh. Ha, itu karano nyo dak sayang ka awak. Ha, contoh taka paja ketek, jogi manangih-nangih, nan dak pisau nye. Ha, nampak ka macik bawang deh. Ha, nyo nak pisau loh. Ha, kan kito agiah pisau ka nyo dak? Dak. Karano manuruik inyo, iyo dek nan tontu elok aje nyo. Mudarat, eh? Dak joleh dek deh. Nu nampak dek pikiran lai. So nyo ka luko dek. Ha, itu. Ah, baitu lah dek Tuhan ka kito ko. Karano sabahagian parmintaan kito tu, nan nampak dek kito hanyo elok aje. Mudarat ka diri kito, ha, dak nampak dek kito tu. Ha, di sikolah Tuhan manyaring. Ha. Atau umpamonyo saat kini belum dibutuhkan dek awak lai, isuak nan paralu bana dek awak, nan awak pintak tu, ah. Ha, alun agiah Tuhan kini lai. Itu tando Tuhan masih sayang ka, dek sayang ka awak nah, dak dek bongi deh. Lah jogi dek mamintak ka Tuhan, tapi dak je diagiah dek Tuhan. Ha. Lai ka diagiah dek Tuhan, yo. Ha, tapi Tuhan mamilih waktu yang terbaik untuk awak. Nan akan bermanfaat bagi awak. Nak TK mamintak pitih 1.000. Apolai 1 juta. Kan apo guno deh? Nah, itu. Malahan mudarat nan ka tibo ka inyo. Nampak dek urang beko? Nah, diambiak dek urang. Nah, itu. Iyo, kok lai pitih diambiak, kok inyo dibunuah, mangko diambiak pitih. Nah. Nah, itulah contoh awak. Barangkali manuruik Tuhan, umpamo takah model kini. Setiap tiap pagi kito lah manuntuik ilmu, bahkan sajak ketek kito lah sekolah. Nah, tapi ilmu tu, bak kecek tadi, raso awak. Dak ado kemuliaan diagiah dek Tuhan ka? Sehinggo dak nampaknyo. Dak bisa awak manyampaian umpamo gitu. Nah. Itu manuruik awak. Tapi manuruik Tuhan, pandangan Tuhan, itu yang terbaik untuk awak. Nah, karano punyo ilmu ko dak murah doh. Nah. Manyimpan satu ilmu ko dak murah doh. Bisa-bisa awak deh kalau dak terkendalikan jadi sombong. Bisa-bisa awak jadi nanti kalau dak terkendalikan maanggap orang lain bodoh. Nah, bisa-bisa jadi awak nanti deh kalau dak terkendalikan maanggap orang lain hino. Wak ini mulia leh. Nah, contohnyo ado dulu seorang syekh, namonyo Bustami. Nah, Bustami ko syekh yang banyak ilmu, yang punya pengalaman, punya perasaan halus. Sehinggo kebiasaannyo pagi-pagi model kini ko, sudah sholat subuh, sudah zikir, sudah doa, kegiatan sholat lah, nyo pai ka bawah. Nyo adokan mato yang pertamo sekali dulu, dak ka TV deh, kalau bahaso awak kini. Nah, kapado tumbuh-tumbuhan nan ado di sekitarnyo. Nah, karano iko manuruik kaji, sebahagian daripado ubek mato. Nah. Nah, iko yang laksanakan taruih dek, tiok pagi. Nah, sehinggo nyo pai ka bawah, nyo madok ka gunuang. Nah, tu tumbuh-tumbuhan yang ado di sekitarnyo lah. Nah, nan bawarna ijau. Nah, sehinggo mato tadi awet. Nah, dek kan malang pado maso itu, tibolah saikua anjiang. Nah, mandodong ji datang kancang. Nah, ka muko inyo. Rupo anjiang ko remnyo pakam. Nah, bisa mati mandadaknyo di mukonyo. Nah, sehinggo dak konai dek Bustami tadi tu. Tapi nan Bustami wakatu itu, secaro refleks, istilah bahaso awak, tanpa sengajo lah, langsung kain tadi basengkekan sakali. Nah, itu. Karano dek nan tibo anjiang. Nah, nan anjiang tadi kiro pakam rame. Gelogok nan kancang dari jauah tu ni. Nah, pas tibo tantang Bustami tadi, dak ado konai kain Bustami tadi, dak ado. Banti geli nanyo. Nah, itu. Nah, nan Bustami lah basopi, mangkek kain. Nah, sehinggo pas tibo di muko Bustami tadi, ngecek anjiang tadi. Apo kecek? "Hei manusia, jan comeh bono engkau lai tasingguang dek ambo. Nah, engkau basuo beko nan tasingguang dek ambo tu jo tanah sakali, jo aia onom kali, lah suci nah," kecek anjiang tadi. Tapi hati engkau yang manarimo kadatangan ambo bantuak itu tu, tu dak tolok dibasuah jo tanah sakali doh, jo aia tujuah kali. Anam kali. Hati nan bak apo? Nan mahinokan ko anjiang lah tibo. Ha, kan sesuatu yang najis, sesuatu yang hina. Ha, kadang-kadang kito kan mancolek rambuik, dak lah monokok lah konyo deh. Ha. Sosok ka pindah lai buok kawan ka awak, ah, tu dak amuah ati nan bantuak itu suci dek tanah deh nah. Pambarsiahannyo hanyo tobat. Kan ado itu kito dak? Ha, buok urang tu duduak pek awak. Ha, banjak deh. Ha. Padahal dak ka pindah buok urang tu ka awak doh. Tu urang mansek kadang-kadang lampok iduang. Kalau kini iyo lah dek corona. Tapi malampok iduang. Ha. Dek sai malampok iduang tu, kan muko awak dak lamak parasaan awak dek tu nah. Pernah mongkok iduang tu, busuak dan monang nyo. Bitu awak dulu. Ha, kini kan lah lampok iduang. Ha, sehinggo kok ado nan ati baitu istilah ka kawan lah talampok dek tu. Padahal dak dek corona bogi malampok iduang umpamo deh. Ha. Ha, lah ilang dek tu. Tapi dek Tuhan dak ilang dek tu. Ha. Karano Tuhan tidak maniliak kapado amal kamu, tapi maniliak kapado hati kamu. Nah. Ha. Jadi, jan jago hati tadi, jan sampai maraso awak paling mulia dari kawan tu. Sehinggo kawan tu hino dalam pandangan awak. Ha, tu contoh takabur Bustami tadi. Anjiang ni. Ha. Sehinggo tapolua Bustami, samalam tu Bustami manangih. Manuruik riwayat tu. Ha, dek mandanga kato anjiang tadi. Suatu kasalahan besar nan salah tapabuek. Dek tu besar, dak suci dek tanah, ado cubo bayangan. Nah, awak najis anjiang jo kondiak tu lah najis berat dek awak namo mah. Nah. Jo tanah mangko barasiah. Ha, lah paliang tinggi, bapo no rinso ka dipakai dak ka barasiah dek kalau dak jo tanah. Kiro ado je nan paliang borek. Ha. Daripado itu lai. Nah, tu nan tadi. Tingga samalam suntuak. Nan Bustami tadi manangih ka Tuhan. Ha, maminta ampun, astagfirullahalazim. Ha, kito, kalau kito sadari, ha, mungkin nan bantuak itu tu ado tabuek dek kito. Kok dak kan sakali sahari deh. Ha, sakali sapokan atau sakali sabulan. Ha. Setidak-tidaknyo dalam iduik kito, dalam usia kito, dak kan kurang daripado tigo jo ompek tapabuek nan bantuak itu dek awak. Raso ka pindah buruak kan ka awak, raso ka hina awak dek dokok jinyo. Atau mamandang kawan tu rendah daripado awak. Ha, ko lah. Labiah-labiah samo-samo profesi. Ha, buya samo buya. Eh, paja tu potangnyo mua babunyi tu. Ha. Manunjuakan baso awak. Ha, santiang modelnyo. Tu murid den. Ha. Yo, kok murid awak mano kok santiang model awaknyo? Bisa tinggi derajat dah. Nyo putuih kaji nan di guru, nyo putuih paham. Nah, di murid sorang-sorang atau di paham. Buya kami pernah dulu nah, mangecekkan ka jemaah, ka murid. Karena murid itu mempunyai kelebihan lah. Ha, sehinggo urang tahu siapo murid itu. Kok ujan ari nyo dak paralu payuang deh. Nah, sehinggo ado suatu pertemuan, hadir murid itu, apo kecek Buya? Mano kaji dapek dek angke kiamat angke cek urang mah. Jinyo Buya kenyo. Nah, itu. Ha, apo jawek dek? Nampak guru ambo dek Buya nan lain pado Buya. Kaji Buya nan maamalkan ni. Nah. Di Buya dak zahir bantuak itu deh. Mungkin dalam bantuak lain zahir di Buya. Nah, tapi nan bantuak inyo tu dak zahir di Buya deh. Nah, sementaro di inyo tu nan zahir. Nah. Dinampakan dek Tuhan doanyo makbul. Nah, ujan ari ni dak paralu payuang mode awak deh. Pado guru atau kaji dari guru itu je. Nah, itu makonyo kito dak buliah mandang. Nah, iko nan payah dek kito milang dak? Nah. Nyo murid awak. Nyo ketek pado awak. Nah. Ah, dak kan apo no, dak inyo dek kenek potang nyo. Nah. Kito yang kito hargai bukan usia, bukan tubuah, tapi yang ado di dalam diri itu. Ni samo mah kito ko bitu. Diagiah bibit mutan dek urang samo diagiah awak. Tapi nan buah mutan tu dak akan samo deh tu. Nah, walaupun mutu mutan nan diagiah ka awak tu samo. Tergantung beko siapo penerima. Diagiah ka inyo, dek inyo, iyo diagiah model awak magiah sai je. Dicegek nyo ka bumi tu, nyo malakang je lai. Sementaro nan diagiah ka inyo, nah, dipupuak, oh. Ado pupuak buah namo, ado pupuak batang, ado pupuak daun. Tantu kan babeda tumbuah daripado nan sorangnyo. Apolagi umpamo nan maagian, sakadar maagian je. Nah, itu. Nyo dak nanam deh umpamo. Nah, dapek deh, dak tanam deh, mah diagiah-agiah aja. Nah, tu dak kanai tu nyo deh. Nah, ikolah contoh. Jadi, pilihlah dek awak kini. Doa. Nah, tibo di malam 24 nanti, doa ka Tuhan, "Ya Allah, pintak keselamatan awak, induak bapak awak, anak awak." Tu utang kito badoa tu. Jan capek manyarah ka takodir je kito. Kadang-kadang kaji urang kan tinggi bonus lah. Ha, tu. Ulun lahia kito, salah ditentukan kito kan. Ha, ko kaji. Batua itu kaji. Tapi usaho tu utang awak. Ha, itu. Doa itu mampu marobah takdir. Nah. Nah, itu kalau kito. Tapi nan lain ndak mampu deh. Nah, tapi doa itu mampu. Makonyo doa itu sijnul mukminin. Merupakan senjato yang paling ampuh bagi seorang mukmin. Nah, kito kadang-kadang sudah sambayang, ndak ado badoa deh. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu adalah otak dek ibadah. Ha, kalau dak badoa, berarti ibadah awak dak bautak. Ha, itu. Ha, kok basadakah awak kurang itu. Ha, doa sato, "Ya Allah, terimalah sadakah den." Jadi, kito dak mandang urang lai deh. Kadang-kadang kito basadakah, "Mano tibo-tibo tang nak, nan agiah tang?" Ha, kan baitu lah kito, oke. Ha, sehinggo kan sudah tu awak lah lamah lai. Ndak ka bagian lai mang. Nah. Padahal satiok awak maagiahnyo tu, nah, kalau lah diadokan ka Tuhan, lah tarimo Tuhan. Dak urang tu nan ka mambaleh awak deh. Mano ka tolok mambaleh tu, takah anak yatim, anak urang miskin tu. Untuak inyo dak lapeh deh. Awak lah ka dibaleh. Nah, nan ka mambaleh tu adolah Allah. Nah, tak inyo. Nah, jadi secaro hakikat inyo tu hanyo mangumpulkan amal awak. Kiro-kiro awak ni minta tolong ka inyo atau inyo minta tolong ka awak tu? Ha? Awak ni pado hakikat sabananyo minta tolong ka bansaik tu. Ka anak yatim tu. Bukan inyo nan minta ka awak sabananyo. Awak nan minta ka inyo. Den patauan amal den ka ang nek. Kan itu nan indak basabuik sono itu. Boon ka akhirat dek ang tek. Nah. Tu nan isi sono. Ayo. Pengumpulan. Nah, badoa wakatu satu, "Ya Allah, tarimolah sadakah den." Lah nah. Dengan ikhlas, tanpa mamandang siapo nan tagih. Nah, lai dak sampai bajudi nan tagih pitih dek awak. An. Tapi kok joleh nyo pai ka bajudi, nyo tagih pitih ayo dak. Berarti samo jo manyokong urang babuek buruak. Nah, bapo pahalo doso dapek dek awak, banyak tu lah dapek dek awak. Nah. Kok kadang-kadang kito kan model tu, lah joleh anak kito pai bajudi ko jo, mintak pitih nyo bagi je nah. Nah, berarti lah awak manyuruah anak awak tadi masuak narako, baok den kali tek mang. Nah, itu tujuan lai. Nah, anak ditumpiang ka narako, sudah tu awak subok lai dinyo. Nah, itu isinyo. Kalau awak mandukung anak awak malakukan sesuatu yang dilarang dek agamo. Contoh takah Nabi Nuh. Nabi Nuh tu kan nabi. Nah. Sementaro anaknyo Kan'an namo dan istrinyo dak patuah ka inyo deh. Sehinggo diagiah dek Tuhan ka nagori tu banjir godang, ujian. Ha, lah mode tu banjir godang, ha, diimbau anak-anak ka ateh parahu, ayahnyo lah nak. Ha, ka ateh parahu laki ko lah, "Hei, bini den," bahaso awak eh. Apo kecek anak tadi? Tang bukik tinggi lah ya pado parahu ayah tu je. Nah, itu lah bini tadi. Ha, dek sayang ka anak, dek sayang ka bini, sehinggo dengan barapo upayo Nuh tadi. Ha, Nuh tu kan namo sabananyo dak Nuh. Nuh tu lah panggilannyo karano nyo manangih, panangih tek. Eh, bak pondok maleko bono kalian geh, bahaso awak eh. Ha, nangih nah. Ha, jadi dikayo tu lah. Anak tadi, bini tadi supayo naiak je ka ateh parahu. Ha, sehinggo tibo teguran dari Tuhan. "Eh, Nuh," je. "Jan ang imbau je anak ang tu lai, bini ang tu je. Kok ang naiak anak ang jo bini ang tu, kateko karam jo parahu ang isuak lai mah." Ha, dak anak ang dena, dak bini ang dena, pado hakikat deh. Lah bongi nyo apo dia kena? Tuhan nan bongi. Oh, iya. Ha, tu kalau urang kojo salah tu, kalau masih kito dukung. Ha, dukung. Nah, contoh takah nan tadi. Lah jaleh anak tu nyo pajudi, iya, iya, paminum, bagi je pitih tiok mintak. Ha. Ha. Berarti awak manyuruah anak awak masuak narako. Ha, sudah tu, tolong baok den tek mang, tu juo nah. Ha, itu. Ha, jadi saidak-idak awak dak mandukung doh. Ha, kok ka pajudian yo dak. Ha, kok ka pambali tu dak yo dak deh. Ha. Walaupun dibolian kaki dek, tapi jawabannyo lah diikuti kecek awak. Dak ka mambali minuman ang, dak mak je. Ha. Kuah. Walaupun dibolian sudah tu eh. Kan lah awak dikicuah jadi lai. Berarti awak dak manyakatai inyo lai deh. Ha, kok masuak narako, isuak lai inyo je lai nyo. Dak tabaok awak dek lai. Ha, tapi tanpa ado itu dari awak, tiok mintak nyo tanpa dipareso diagiah je. Ha, ado anak kito ado bantuak itu bagai. Ha. Sehinggo kalau dak dapek nan kondak tu, nyak dipoca, kan dipoca. Bahkan dak bisa kurang, dipintak 300, diagiah 250, awak cabiak nan pitih nan 250 tu. Ha, ado tu. Akhirnyo tapaso magiah. Ha, ka sabanyak kondak tu. Ha, padahal tu, kojo lah tantu untuak itu. Ha, itu. Ha, ko nan dituntuik keimanan awak tadi, atau kegigihan kito mamucuik agamo. Sabab memang bak kecek tadi, urang gaek sapo nan dak sayang ka anak? Ha, itu. Dalam binatang je lah sayang ka anak je dak? Ha. Tapi bak kecek tadi, utang kito hanyo berusaha. Takdir Tuhan yang menentukan. Nah, sahinggo ado pituah dek urang tuo-tuo mah. Kok santano manjadi buah saluruah bungo, dak ka tatahan dek dahan deh. Nah. Ni bungo-bungo kayu tu sadonyo. Tapi satiap bungo tu tidak mutlak manjadi buah. Nah. Kok jadi buah sado, dak tatahan dek dahan. Nah, ko Tuhan nan bakojo. Nan pantas atau tidak ko. Nah, itu. Jadi kito berpisah jo nyo tu bukan berpisah jo anak istilahnyo, tapi berpisah dengan akhlaknyo tu. Nah. Nah, kemudian yang pada malam yang ke-25, Allah angkek kito daripado azab kubur. Ha. Seperti cerito sapagi, paso di dalam kubur ko lah kito paliang lamo. Sarugo narako nanti lamo dak? Ha, nan di bawah itu, ha, ko dalam kubur ko lah. Nah, itu. Kalau dunia paliang-paliang tu, bak kecek tadi umur Rasulullah, kecek Rasulullah. Umur umat ko hanyo antaro 60 jo 70. Tu nan rato-ratonyo. Ado je umur 180 tu langkah. Lah bonus dapek den. Nah, itu. Nah, samantaro dalam kubur ko, nah, contohlah umpamo, takah urang anak Nabi Adam nan mati partamo, lah barapo ribu taun sampai kini. Nah, dalam kubur ini. Nah, dalam kubur tu apo? Nyo lah manarimo hasil perbuatannyo dek sari. Kok elok dibuek, yo lah manarimo eloknyo. Kok buruak dibuek, ha, sadang manarimo keburukan tadi. Malakik hari dibangkik. Sudah dibangkik, ha, dihisab lai. Nah, itu. Ha, baru sudah dihisab, ditentukan ka sarugo atau ka narako. Ado nan singgah ka narako lu, baru masuak ka sarugo. Nah, itu. Nah, jadi, lah dikecekan dek Rasulullah, diangkek oleh Allah daripadonyo akan azab kubur. Nah, jadi, berarti kalau lah kanai azab kubur, lewat apo lolok tu kubur dulu. Nah, tu paedah lagi dek Tuhan kalau sumbayang kito di malam 25. Malam 26, Allah angkek pahalo kito, yaitu samo ibadah awak malam tu, apopun yang kito pabuek, baiak sumbayang, baiak ibadah yang lain, senilai ibadah awak tadi pahalonyo 40 tahun ibadah. Ha. Malam ni apo tadi tu? Malam 26. Padahal awak samalam tu baibadahnyo. Ha. Tapi nilai ibadah awak tadi diagiah dek Tuhan sabandingan dengan nilai ibadah 40 tahun ibadah. Nah, itu. Nah, malam nan ka-27, nanti kito lalu atau datang di akhirat nanti, saat manompuah titian Siratal Mustaqim, seperti kilek yang manyambar. Ha. Cerito yang lah balalu je. Siratal Mustaqim tu terbentang di tongah-tongah narako. Ha. Malalui narako nyo titian Siratal Mustaqim tu. Tujuannyo adolah ka sarugo. Jadi panyampaiannyo ka sarugo tu nah. Tu nan titian Siratal Mustaqim. Ha, di ateh narako nah, tu bontang. Godang sagodang obuak dibolah tu tujuah. Ha, obuak ni lah payah manculik itu ah. Ha, dibolah tujuah lah obuak tu lah. Tajamnyo labiah tajam daripado apo? Padang. Ha, tu yang ka kito lalui. Manculik lah manggigil tulang den. Ha. Atau pisau dak tatijakan awak tu. Ha, ko tu tajam. Ha, tapi dengan adonyo amal ibadah kito pado malam yang ka-27 tadi, ha, sehinggo kito malalui itu tu nanti seperti kilek nan manyambar. Ha, malam yang ka-28, ha, Diangkek dek Allah derajat kito alfa, 1000 derajat fil jannah, pado sarugo. Ha, kok umpamonyo awak dapek masuak sarugonyo di derajat partamo atau tingkek partamo, dinaiakan 1000 tingkek kateh. Ha. Dak duo tingkek, tigo tingkek, 1000 tingkek. Ha, itulah di malam yang 29. Allah agiah awak pahalo, yaitu sabanyak pahalo 1000 kali haji yang makbulah. Ha, mancari haji yang makbulah ko dak, apo, dak mudah. Bisa jadi awak ka Makkah tu beko 70 kali atau 20 kali, tapi yang makbulahnyo, ha, dapek ciek lah muju. Ha, itu. Buek mancari haji makbulah tu susah. Cukuik rukun dan syarat. Bik tu lo barang yang ka dibaok. Itu tanah haram. Kalau tabaok nan dak halal ka sinan, dak ditarimo awak pado hakikat dak di nan. Dek tanah tu. Ditulak awak dek. Tapi awak dek kuat istilah e, sehinggo bajojak di tanah tu. Ha. Nah, kiro-kiro amal awak lai jadi etong lai tu. Tanah e dak nimo awak dia. Nah, itu. Kadang-kadang ni pacaliak lah bagai. Nah, tibo sinan. Nah, kemudian sampiang tu lah baliak baubahnyo dari yang buruak kapado nan elok. Ha, ko ciri-ciri yang makbulah. Dulu kato-kato manyakikkan ati urang, setelahnyo baliak sinan, ha, sonang ati urang dek. Dulu urang mancaliak inyo bakapuduang mato urang caliak. Ha, babulu baso awak mato urang caliaknyo. Ha, kini tagiah urang mancaliak. Ha, itu. Sanang ati urang dek mancaliak. Ha, itu. Taka kito, taka fadilah mancaliak Al-Quran lah. Ha, tu untung-untung amak-amak yang caliak Al-Quran. Kalau kito rajin mancaliak Al-Quran, cahaya Al-Quran tu pindah ka muko kito. Jadi, bersinar muko awak tu. Nampak dek urang. Jadi, kalau anak mudo-mudo kini, nan banyak mancaliaknyo apo? HP. Iyo lai basinar lai, tapi nan basinar tu HP. Ndak muko deh. Ha. Ini kalau Al-Quran, caliak basinar muko tadi. Nah. Nah, jadi mereka lah nanti. Nah. Kemudian pado malam yang ka-30, atau malam terakhir, kalau umpamo 29, pas awaknyo lah nampak bulan bisuak. Tak ado malam 30 deh tu. Lai. Itu manjadi malam 30. Nah. Ha, berkato Allah nanti ka awak di malam tu. Ha, kecek Tuhan ka awak, "Ya abdi, hai ambo-Ku. Kul, makanlah dek engkau, min samaratil jannah, daripado sagalo buah-buahan sarugo. Dan mandilah engkau daripado aia salsabil, dan minumlah dek engkau daripado aia kausar. Ana rabbuka wa anta abdi," kato Tuhan. Den ko batua-batua manjadi Tuhan dek engkau, dan engkau batua-batua telah manjadi hambo Aku. Ha, ko nan paling barogo, bapak-bapak, ibu-ibu. Ha. Kito bisa sajo mangaku inyo dunsanak awak takah bupati, atau presiden, atau pak camat. Dunsanak dan adiak dan. Tapi jauah tinggi nilai apabilo inyo nan mangaku awak dunsanak ah. Jauah tinggi nilai nah. Ha. Pangakuan tu datang dari bupati sendiri, atau dari gubernur sendiri, atau dari presiden sendiri. Nyo nan ngecek tu adiak den aja. Iyo. Ha, itu. Daripado awak nan mangaku bahaso inyo adiak awak. Ha. Atau tetangga awak. Tu kan lah biasonyo lah. Ha. Balinduang ka kayu nan godang. Ha. Jadi pado malam nan ka-30 tu, Allah sendiri manyatoan. Artinyo lah kepastian namo, nan salamo ko kito, itu nan kito tuntuik. Nak manjadi hamba Allah ndak ah? Nak batua batuhan ka Allah tu, nak batua baso awak iyo hamba Allah. Ha. Tu usaho kito nan salamo ko ah. Ha, tapi di malam nan ka-30 tu, kalau lai baribadah, ha, atau manghadiri baso awak, basolat, ha, lah Tuhan langsung dari Tuhan sakali mangecek. Ha, terjawab semua permohonan awak. Kau, den Tuhan engkau, engkau adalah hamba aku, kecek tu. Nah, itulah kiro-kiro. Mudah-mudahan ado manfaat bagi kito basamo. Jadi, pergunakanlah untuk hari-hari akhir daripado Ramadan ko untuk iktikaf. Ha. Sehingga mawafatkan Allah akan awak, ha, dalam keadaan husnul khatimah. Iktikaf ko artinyo banyak kito jago diam diri, ha, ko takana induak. Pai ka ateh Suruh Tenggi ko umpamo, kan ndak tadango kaua kawan lai tu. Ha. Kalau iktikaf tu kan ka musajik lah sabananyo, eh. Ha, tapi karano kito di surau, iyo, pailah kamari. Mau baca Al-Quran awak, mau tidak. Ha, mamanuang nasib je istilah mangonol kebesaran Tuhan je, itulah samo. Walaupun awak dak baca Quran, amalan tu mungkin bisa lebih tinggi nilainyo. Nah, kalau memang timbul dari hati awak. Jadi, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.